Naggilayab ti may sa akotse nga Hyundai Atos iti sangwanan ti may sa amol ditoy Tuguegarao City. Basar iti initial a report ti Bureau of Fire Protection Cagayan, paawid ti agtagikwa ti kotse iti ugak sur iti kellaat nga imasok ti manmaneho na alugan. Insigida met ang nagresponde ti Bureau of Fire Protection Tuguegarao iso nga alisto laeng ang nasebseban ti uram. Malaksid iti nasa alugan ket addapay ti upat a motorsiklo a nairaman. Ang cause ng sunog is under investigation kasi yung vehicle ay moving siya. So bigla na rin siguro nagkasunog doon. Di pa natin alam kung ano talagang cause niya kasi it's still under investigation. So Umabot iti sumurok kumurang 150,000 pesos ti balor tinauram. Awan met tinadangran wenno nasugatan iti nasa nga insidente ken man narimaan paylaeng ti investigasyon iti namunganayan ti uram. Kabayatan na nagpalagip ni Rugayan iti publiko maipapan iti importansya ti panagireport iti opisina dano adda ti kakastoy nga insidente. crucial talaga na malaman mo yung number saka yung pagtawag mo kaagad para at least makaresponde ka agad. Kahit na ba nandyan na yung katabi mo lang yung yes, pag hindi na itawag, hindi naman yes. Hindi mo naman malalaman kaagad. So pag alam mo talaga yung number, may tatawag mo. Nakaimaldit ti Bureau of Fire Protection Cagayan iti 13 ket talo a fire incident iti bulan ti Marso. Ano sa dinno kuna ni Rugayan a posible ang umatupay kadaytoy a bulan ti Abril gapoy tinabara a panyempo. Para iti al-alisto pa nagresponde dagiti otoridad, i-download laeng ti Magilas Era iti Play Store. Ano sa dinno, adda ditoyan dagiti hotline numbers ti kada ahensya ti gobyerno no adda dagiti saan na mapakpakadaan nga insidente. Nika Jane Ganoy, Balitang Solid North.